Anya laki din! Ay na! Rabiin ngam awan pay lang ti amam anak ko. Wan nga rod, nanang. Ay na! Sumangpet la dayay. Talaga ang madurab ko ti subsob na. Ha? Naguyong kay mutat, nanang. Asino ti saan ang makapungtot iti kasjay nga ugali ti amam? Awan pay met ti aldaw asaan ang marabyan nga agawid. Ti awanan bain a talaga, ha? Ala, huston, nanang. Sumangpot mo't ka dayjay, madamdama. Urayin tayo laeng ka de. Amangan no adala dim magasan na. Dim magasan nga bagbagamag. May sakamag. Anya? Ad-adamanin ang makapungtot kayo, nanang. Panawan kay man laangan. Papanam ngay pare. Santay pa na ibos dyan arak ngayon inuman tayo. Pasensya kan pare ha. Sa nabalitan nakita gayak ka na kayo. Jak mabalinti marabyan kahit. Ha? Amumutay. Nakawi-uyong ni baka ka. Advance una ti pa nagpampanuno na kinuha. Tunggal marabyanak. Ibaga na nga adda ka no babae. Ay, anya laki din ti asawam. Kunak laki din nun ikat nanday dyan nga ugali na pare. Ay. Saan pare? Kimaro pa ikidiita na. Hala, ingka nga rin pare. Narigat mo, no marabyan kang agpaiso. Ang mga no isula ang tiga po, ti pagapaan niyaw. Apaw! Nagsayaatan, tanasurutan pa'y tidalan anagawid si Katuryong. Ha? Agasam dat, nakainom ka anagawid iti kalman. Sa ita, nakainom ka manan, inton bigat, uminom ka manan. Unay kan bakit? Saan ka kumamit na kasta ah? Saan akmat ang nagbartak iti kasta unay? Ginapudno na ado ti arak nga impasangod di busmi itanalpas ti trabaho. Ngam hindi na ibusmi di may sa abutay, nagawid ako na. Anya? Ngamin, jak kayat nga agungot ka manan. Ha? Salbag ka talaga. Siguraduam lang adagiti katrabahuam ti kainumam, ha? Anya? Nay, anya man ti bagbagamam. Ha? Maamwak lang nga da babae inuman niyaw. Ha? Ikali biyag ko naktumag. Mawatam! Oy, aldawan. Apay asaan ka pay lang abumangon si Katuryong. Bangon! Unay kan pa kahit. Ay, nagsaba pa lang, maririingan na kaon. Ay, katamangan no agur-urayan ti babaim. Narigat mat no iso ti agur-urayam. Anya? Ala, bumangon kan. Uray saan kan amamigat. Rumwar kan, tayay latan babaim ti pamigat mo. Ay, unay kan. Nalabas mo day ta pa nagsasaom kanya kon. Oh, di ka man nagpamarang awan aramid mo si Katuryong. Ang mga numadurab ka bigbigat. Ala, bumangon ka, tarumwar kan. Anya? Ay, pasensya kay kuman, Uncle. Dito ya kon nga umay makikape. Ay, awan na nyaman na, kaanakan. Apay, nagapa kayo ka di man na, nga gasawa. Uncle, saan mait? Awan mo ti madingar aramidag. Nilabakat ko ti kanayon na mga apa kanyak. Anya? Kanayon nga atapon ng adda babae. Ay, kunak man nun na ikat nanday dyan nga ugali na. Saan pa Uncle? Kimarukot itan Oo, nayan dyan nga asya. Sana nasayaat na dyan nga aramidin na. Awan ti nasayaat nga ipay ti panagat atap iti asawa. Nang rona na wang magkinapudno na. Day takot nga rod, Uncle. Kanayon ko nga ibagakan ko na. Awan latta. Ay, nalabas mo ti asawam Turyaw. Nalabas ti panagimimon na. Unay kan kumare. Apay, masigurado nga adasan anasaya at nga aramidan nila kay mo. Ay na, wen kumare, masigurado nga da babae na. Babae? Kayat mo asawan. Aduda. Ay katuan, amok,
Saan lang amay sa wenno do ti babae ni Turyong? Unay kan, kumare. Saan kumamot akasta, Amok anasingpot nila kay mo. Di na maaramid day taatap mo kun kuana. Ay namare, amok ti asawak manipod dapan aging gat ulo. Iso nga amok ngagbababae day jay. Aniya? Ay na, kumare. Tapno saan nga ron nga agsapul ti asawam iti daddo maababae. Surusuruhom kumamot nga agdalos iti bagim. Agpapintas ka. Iti kasta, confident ka. Asaan na ka nga isukat nila kay mo. Mare, Pudno ti ibagbagak, kumare. Agdigos ka, kan agpabanglo ka. apay, iso ka di ngagbababae ka, gaputa makitam adyakon maasikaso ti bagik, kasta ka di Turyong. Anya, matday ta nga ibagbagamon bakit? Ay na Turyong, dayta pa nagrup-rupam, amukon, mariknak nga adda babaim ka. Na. Ay, una yan. Pangasiman bakit? No awan ti bagam, panawan nak ditoy. Ang mga nun niya peti maaramid kukan ka. Anya, dayta ti paglaingam, ngaming, guilty ka, iso apud no at talaga ti atap ko, adda babaeng. Inton kuan pinaypaisok lang arod. Anya! Agbabayak man langay. Total, isumot ti kanayon nga ibagam. Di iso ti aramida. Unay mo tinda asawam pare. No syakti si ka, amangan no anyan ti naramid ko. Nang rona no kasya na bambanugak. Sakit isot isabsaba na. Ay, makaraman na. O nga rod, agtep-tepelak lang. Gapot ajak kayat nga aga pa kami pare. Sa bagay mo't kidiya pare. Ngam nasken nga ikam ko matipagnakman na. Iti kasta, may kat na ti kasya nga ugali na. Ay, Makan ano si ti kasta nga ugali ti asawa pare. No siya ka di ore di tana. ikak to, iti pagnakman na pare. Nasaya at na nakasangpot ka na kay. Apag iso, nakaluto akon, mangantayon. Ay, ikaw, mangan kailatan. Nabsugak ngamin. Anya? Nabsugak pa'y bakit? Nangan kami ngamin, iji balay da boss. Kasangay ngamin ti anak na ita. Anya? Ti kunamkit de, nabsog ka iti babae. Anya? Siguro, naragsak ka manan iti babae man niya. Anya ka din day tangay bagbaga maya. Ay unay kamot tayo. Nabsugak kunak, tanangan kami jayan da boss. Ita kasta ti bagbagam. Inlut-lutuan ka iti naimas asidaan. Ngam saan ka matgayam amangan. Ala, pumanaw kan. Mapan ka iti ayan ti babae. No isaw, panaw! Baglakit din. Kasaan kayo pa nakaturog, tata? Why, saan pa ay? Nukas to sa anak pa makaturog. Agdengdengaga iti drama iti YouTube. Drama? Why, tayo man drama ni Dan March. Hanya laki din. Ay, maglaliw-liwa ka. Nasayat no kasta, tata. Gituyak pa man la makiturog. Apay, nagapa kayo manan iti asawa maya. Ay, awan tata. Gapot tayong bagaklaan absugak. Iso kunak ang mga dalatan iti anak may. Ngam nay, kasta una yun ti pungtot na. Anya, Ibagbaga na. Nga iso kano adyak mangan, gaputan absugak kano iti babae. Ay, anya laki din. ay, una yan na talaga. Nalabos na talaga ti asawam. Managipapan. Huwan nga ron, tata. Jak, amo no niya ti aramida ken ko na. Tapno may katikas day nga ugali na. Aniya? Kasta ti inaramid mo kinilakay mo, kumare. Wen mare, nagluto ak ngamin iti pangrabyan mi. Sana ko naasaan amangan gaputan absog. Ay, nagungeta ka. Aniya? Iso nga amok anabsog iti babae. Unay kamutan, kumare. Saan maaramid nila kay mo daytaken ka? Kunak manan. Ala no itultuloy mo pa'y daytang aramid mo. Amangan no pa'y paysuon na lang araw. Gapulang iti dayta pinapanaw mo iti balayaw.
Anya kamatan, kat nagturugan na nga raw. Ha? Diyak mo nga masigurado na panday jay iti ayan ti babae na. Aniya? Anya? Saan ka naturog iji balayaw, baray? Saan pare? Nakiturog ah, balay da tatasyukoy. Anya? Siguro, nagapa kay manang gani bakamaw. Gusto ka, igapot ta jacket ti mangan, tanabsugak ko na. Yun eh, ibaga na mo tanabsugak ka no iti babae. Anya? Ay, nalabas, may. Ay, na yun ti asawang baray. Nabsog ka iti babae. Anya nga ti kaya nasawan. Ay, salbag kita ta. Jakman amukin ko na pare. Ikam nga minan ti pagnakman na, pare. Ang mga nakarkaron tupay, taramidin na king ka. Ne, apay nga agong-ungot kayo manan, nanang. Kasano asa anak ang makapungtot? Aw-awagak ti amam ngem babae met ti simungbat. Anya? Ay no! Talagang adda babae ni Turyong. Ti awanan bain nga amam. Talagang sakit di amaputed. Bagi na, tapno sumardangan iti kinababayro na. Anya? The number you have dialed is either Aday ta. unattended or out of coverage area. Nangagma. Please try your call. Uwan nga agpaiso niya. Babae matinagsao. Pagawid ka lang, Turyong. Makitam talaga. Awanan kay ibaen. Laklakayan kan nga maalampay lang tag babae. Tinungpanak mo latan. Anya ti kayat mo? Maragsakan na iti panagbababaem. Anya ka din dahi tangay bagbagam. Nabambanuga ka naggapo iti trabaho. Kastakid din ti aramidam kanyak. Tapno amom, aw-awagan kay di kalman. Ngam babae ti simungbat. Ah, Oh, di ka man agin diding awan amuna. Amangan numadurab ka. anya. Ala amin akawas mo. Agtalaw kan. Naa. Kunaklakit din no ipampamaysam ti oras mo iti trabaho. Ngam saan mo't gayam. Day talabukod mo apagragsakan ti amaw. Ay, Jack Amon, no niya ti mapaspasamakin ka. Anay ko. Awanan Amay. ti adupay asao kunaknay. Alaam amin akawas mo. Tagtalokan. Mapan ka iti ayan ti babaem no isaw. Tapno magnak ka. Apay nga nanang. Pinapanaw yung mutlatan ni tatang. Bayam tapumanaw. Uray saan pa'y kit din nga agaw awid at awanan bain. Anya? Amam ababae ka muna. Anya? Ingkakit maturugan. Saan aday jay nga amam ti pampanunutab. Papairon to mo lang. Anya ka din dahi tangar aramidam iti asawa, mare. Pagnakman na mare. Kasano ajak makapungtot. Aw-awagak ti cellphone na. Ngam agasam, babae ti simbongbat. Anya? Kayat mo asawan. Pudno ti atap mo, nga da babae nila kay mo. Ay nako, adda mare. Aguray ka, awagak nila kay ko. Din ka ma? O sige man nga rod. The number you have dialed is either unattended or out of Aday ta, coverage area. nangag mo mare. Aniya? Ay na, si kansakit din ti madurab ko, kumare. Jak mo, no anya ti maibagakan ka, mare. Ti kayat asawan day ta. Saan ang makontak nila kay mo? Out of coverage nga raw. Ha? Diyos ko, paawidam nila kay mo. Uray padasan ta. Idapak tayo ti cellphone ko. Saka agtawag. Kastamot lang ti sumungbat. Anya ka matan. Anya? Pagat atapam laang jay tao nga awam matdakas nga aramiden na.
Day, si kamot gaya masyang. Itaman pa nga may ka dito'y balay. Wen tata, damagak la ko man no adda dito'y nilakay ko. Ha? Manungal daw nga minan asan nagaw-awid. Diyak mo no sa dino ti ayan na ita. Ay, basol mo mutlaang no apay-api manaw ti asawam. Day ta ugalim nga main. Day ta panagimimon mo wanay dumduma. Ha? Ikatim nga minan, day ta nga ugalim. Kanayon mo ang pagkatapan ti asawam nga da babae na. Sakit pinapanaw mo. Anya nga ita, sapsapulong mo lang. Tata. Awan tinasayaat nga idan ti panagat-atap kung panagimimon. Mawatam, asyang. Awanan ni Toryong. Simuro ta ni ti babae na. Impay-paysunan ti kanayon mo nga ibagbaga. Ay saan tata? Sana po to dayta? Saan? Bueno papagayam, itan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan, anay tampaw dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Herculasa Duna, isagsagot ka na kayaw ti Danmarts YouTube channel. At yaman kami, itingkay panang tarabay.